Нигамада еврлыхрах вармаламар хальхи кыткыс вахытра чакна уйрымах тебе хурза ишлеші волонтердем. Чваш патшалық университетчин ыры эштваган ушканеземде айкинче юлман. Чакун зенчевізем общежитире пурнаган юлдашызене куллен керлі абат шимешшидерде бачыш. Терле кербе, сахар, товар, типшу, тадайты товар худажизем тулдарны машин, щичмеш общежитие уменже де чарынжа. Студентсем малара хадерлени список пакеле жулен шуртран перерен тухса пакеда илчеш. Кунда баян волонтерзем терле больницара ишлеген студентсем бурнаща. Ытларахыша чигелеш енжен тада республика тулашынже регион зенжен. Пуреч ваш патшалық университетин общежитие зенже изоляцире пинде пилікшіре яғын шин. Ректорат ежіновебе маларах студентсене чиржерден хүделенмели хадерзембе, пүлімзене шузата затмалы, дезинфекция тумалы худышпа девиштерня. Асла шкулда веренегензене тухса жүреме чарнырамба уйықта иртня. Общежитие дистанционно варенеща, а кам волонтер вызем волонтерит тваща хамархулара, е больница рашлегеня медфак студентизем вызем эже жюреща. Туркменистандан келіне Азиза Раджапова медицина факультетинже икемеш курсра веренет. Хызыне шапла пулышу күннежін чундан хебірдетвал. Анжақта хавартрах хынықна ергебе пурынма, вренме пушлас чедет. Преподаватель зем, хожизем килделара, вызем самоизоляция килден духаймашы, вызенеде бір пулышу ергелерімір. Пирим булыр ядарлы колл-центр, шав колл-центрда пирим волонтерзем кашни преподавателя шыңғыравлаза ыца білеші выземілі бұрынене, пулышу ергерлі бұлзасын тюрех вызене пулышма васкашы. Чваш патшалық университете хыйн изоляции студентчизембе преподавателі зіне малашнеде пулышма хадер. Иргымалық ішнемінле дузабырасы коронавирус алхасны вақытри ергерен келейд. Чвашен Галарамвале, Алиса Александрова, Виктор Степанов.